West Karbi Anglong pen Meghalaya ahoi Tapat along lamki aputhak APHLC Dhansiri CC atum ningduk chipipon. Me arihing kangsip pen apran kedamjui aphan APDCL atum pen tangka achek kepajirdam. Karlitang Orivel Timung aphan Meghalaya chomang atum nopak pen katengkhengsi apran armutdet pusi Tapat SGB pen pachinipon. Rajen Timung, HSDF party kimi pen Borjan Sikari Kathar along mei kepadodam. Lapen hor ok pen kebai bor-i pu pen ning kangsamsi aputhak pherangke amei ingnipon. Aphrangsi birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo kardom, non birta thanji abang Sami Ojang Terangpi, non arju-iktha birta angton pen. Phre niphai kep arni Dhansiri APHLC CC atum pherangke amei kangni. West Karbi Anglong pen Meghalaya ahoi Tapat along adui ahoi dokok aphi ta Meghalaya asor atum Karbi Anglong arlo nangluchoksi Karbi arat aphan batai batai nangtengkheng pen Karbi atum areng ahu sonanglo. Lapen apran kedam nang atum anta dolo. Lapen Assam Gov pen Meghalaya Gov atum give and take policy alam chetokdet pen laso adui ahoi aputhak ahir nang-ingtang thuchetlo. Kedamtang Phre niphai sirkep arni adui ahoi along kachetengkheng ajok Karlitang Orivel Timung apran dam nangjuilo. Lapen penang an Karbi arat atum areng ahu ahir ingtangrak pen sonanglo. Lasi apran kedamjui ahem asor atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council atum lakh phokep an kerap pivek nangji, lapen areng ahu keso atum aphan lakh thomkep an kerap pivek nangji pusi APHLC Dhansiri CC ameiphu Mohon Sing Tokbi pen pachinipon. Lapen give and take policy ke chekroidun thekthe puta pachiniponthu. So border along Tapat pu along hadak chepholo ma accident he tanlo. Oriel Timung pu, itum akorte apran damjuilo. Lasi la kopi pusi apran kedam nangjui ma lake BJP atum ajoine lake. Athe dak give and take policy. Laso nonpu ta kechipri predet. Abatai batai cheningro lake. Laso committee kechipri nangji pen ke dak ke give and take policy abang nelitum ke kroikre pusi nelitum aphrang pen ta thandaklo, pachinidaklo. Pen hadak spot ta damlo pen social media pen ta nelitum abatai batai thanpiklo. Lapen ke laso give and take policy mane give and take. Mane pillar do. 1951 jitu central census ateng pen ke. Anke permanent natural boundary do. Ite pi pusi latum pu nang cross nangji. Karbi Anglong nanglut nangne mati latum. Lake illegal lo lake, encroacher lo lake. Lasi kepathi atum aphan ta immediate lake arrest nangji lake. Lapen la khoti puron pi nangji la itu deceased family atum aphan 30 lakhs immediately la release pi nangpo. Lapen ke la hadak jitu apran kedamjui Oriel Timung amen pen la school khuli nangpo hadak border area along. Lapen hadak tuat selam pi nangpo. La school osomar kedam kevang laso hubidha aphan. Lasi hadak mesen English school khuli nangpo. La Oriel Timung amen pen la Tapat pu along school khuli pi nangpo. Non a situation kehingno muno aphi abang ke vangvedet nangpo. Dak ke chomang pen Karbi abang ke korte. Aphrang pen ta chedam chevang-o lasi peaceful adaso atmosphere abang ke create kori nangpo la bordering area abang ke. Adui ahoi along lapuson suluk sodak atomon kejaver ajok adui ahoi along kedo atum sung nanglo. Lasi suluk sodak atomon prapjin pen pangsam nangpo pusi APHLC Dhansiri Women Wing atum choningripon. Karbi adui ahoi kedo atum aphan ke akam nangklempipe akimi akam. Mate adui ahoi nangkeraipi ave nonpu arni ta. Ko klanglelo. Avelo masi pu ako dobom dobom. Lasi ningduk lahai abang ke. Ko-an arni areng ahu keso bang krenerkep tan-ong te abat dolang. Lapen ako kithi lot alangliphan sitame khei ajoinelo, ilitum aphan alongri longpat nangkachinghon ajoinelo, alangliphan kedam, si ningduk me lason ke, alangli akesung kepho kachingtang nang ko-an lone, mek mek lang kithi kejang ko-an lone. Sitame alanglitum abang ke mass joining kam lok si kedeng. Lalo pute alangtum ke aning si cheparong thurong. La kali inut council along akethek a-leader lo pusi kadokave ilitum kecho akhalo. Lasi alangli jongsi ahokpet Karbi asong, Karbi aphan kachinghon do, ilitum tribal aphan kachinghon do pulo tangte, non ason adui ahoi abang ke alangli dodunjoi nangji, pangsamdunsi kenangji, kepangsam pule lale poisa pidam-o lata chokche anta. Lasi kepangsam pulote nannat mo aphi sitame chibong chingchek chetheng chechok chepathi lot an avedet, laso abang chepangsamjin thek ma thekthe ma inut alangli aphansi jongam nangkokpo, athe Karbi Anglong arecho ke non amat ke alangli Doctor Tuliram Ronghang pinak lo alangliphan pudam nangkokpo. Lasi laso kechepangsam along abang ke nangli abatai batai ma pu amat paparjui, paparjui abang ke ilitum a-Karbi ke joje dambomlo gente, kenukson ke methang Karbi pinak lo gente. Lasi laso kenukson abang ke moi non kevangjilang aphan ke pavedet nangpo. Me arihing kangsip inut abongso apran kedamjui lapen inut areng ahu kesodet ahemtun along APDCL department pen kithi a-oso aphan compensation atangka 40,000 a-cheque lapen ke kesodet abongso si kelangponji aphan tangka 50,000 a-cheque kepajirdam. Laso along MAC Sorbon Telenga, AICSU ahamphang asong atum chetongdun. Sonsi Bokajan Police Station keparlo Japrajan arong along edon anam pen kedo ahem mate rent house Panja Dev lapen Radha Timungpi atum asopo arta kijumhek banghini aphan me arihing kangsip pen ajok inut abongso adim along amat apran kedam, inut ahiring tangrak pen areng ahu sonanglo. Bangso abirta along pen ajok kesung kephodet ahemtun along Electricity Department, APDCL, CEO, SDO atum apran kedamjui abongso aphan compensation atangka 40,000 a-cheque lapen kesodet abongso aphan si kelangponji aphan tangka 50,000 a-cheque asarpi asarbura arideng pi pajirdam. Laso along MAC Sorbon Telenga chetongdun, kesungdet ahemtun aphan aning pathedun. তেওঁলোকে পৰিয়ালক সাহায্য ৰূপে আজি তেওঁলোকৰ আগত আমাৰ কম্পেনচেশ্যন বুলি এটা সহায় আগবঢ়ালে আৰু যিখন আমাৰ মাজত নাই ভাইটিটো, তেওঁৰ আত্মাৰ সদ্গতিৰ কাৰণে আৰু তেওঁৰ শান্তিৰ কাৰণে আমাৰ অকণমান এটা সহায় আগবঢ়ালো আৰু সেইটো 4 লাখ চেক এটা আমি তেওঁলোকৰ পৰিয়ালবৰ্গৰ, তাৰ মা আৰু দেউতাৰ আগত বঢ়ালো। গতিকে সেইটোৱে সীমাবদ্ধ নহয়, গতিকে তেওঁ সেইটো দিলে যে সকলো পাই যাব তেনেকাও নহয়, কিন্তু আমি সৃষ্টিৰ আগত আমি একো নহয়, গতিকে কি কৰিব, সৃষ্টিৰ কথা। গতিকে এই সৰু ল'ৰাটো, ডাঙৰ ল'ৰাটো অকণমান হাতত জখম হৈছে আৰু তেওঁ মানে বচাবলৈ গৈ পেলাই হাতটোত জখম হৈ, তেওঁকো আমি 50,000 টকা ট্ৰিটমেণ্টৰ কাৰণে আগবঢ়ালো। গতিকে এইখিনিয়ে কথা আৰু, আৰুনো কি ক'ম, সকলো কথাখিনি আমাৰ গাঁৱৰ সকলো ৰাইজ আছে, সহায় কৰি আছে সকলোৱে। গতিকে আমি তেওঁলোকৰ এই আজি দুখৰ বেলাত আমি সকলোৱে আহি তেওঁলোকৰ পৰিয়ালৰ মাজত অলপ সময় দিলো আৰু সেয়াকে ক'লো। Anparta All India Karbi Students Union AICSU ameiphu Starson Tisso atum chetongdun pen kesung kephodet atum aphan phedung akerap APDCL department aphan sodak pen pachini. Athe monit inut apran kedam nangjui ke lamso kali apot asapsovet atangka kipi anparta APDCL atum methang asai kachiklem pamemedet ajoksi inut abongso apran dam nanglo. Bokajan pen Rajibson Rongpi, Karbi. Puson lo, tangka pensi monit a-life kenam isi pinchongdetlo. Komane apran damjuilo, tangka pilo, dam-etlo. Kekhangdun non anut dam-etlo mati ba. Je latum ke rat atangka si poisa pi. Apran ta enlo lapen rat atangka pensi ako latum kepathi. Thilot aphum aphan ta tangka pithu-i lake. La pi apotlo pote ni phli ne penlo bubon ladak problem kedo laso current he. Setame rong pen ta complain ta pilo pusi pulo department aphan. Pi apotsi department ahead atum latum hang toidetlo. SDO do ladak. Pi apotsi hala employee atum aphan toidetlo dak laso a-current hingno ding paselamledetlo. Nithom niphli ara aphi ta. Non oso apran damjui aphi si ladak vang pen nangpame la kopi ale dolo. Lalo, lasi department atum irresponsible, duty kecheklemkle, lapen negligence ajoine si pini inut a-oso apran dam nanglo. Pini laso oso apran damlo. Konane adim ta lapuson latum department atum cheklemkle chedamde lapu pen. Ako mane apran damthuji pute atum tangka pen ako bai lapu ma. Tangka pi lapu ma compensation pu amen pen. Lale solution kali. Lasi department atum abang nohok adim non ta la current keklem atum abang, Kehengnolo pu birta longte dam phisi kepame damji aphan abang latum duty cheklem pame nangji lalo. Nijang Karbi Anglong pen Meghalaya ahoi Tapat ahavar along kedamtang Phre niphai sirkep arni Meghalaya chomang atum adui ahoi along kedo Karbi atum aphan tengkheng dutlo. Laso ahut karlitang Urivel Timung ta methang longri longpat kachinghon pen adui ahoi alongli kacheraikom dunji aphan palidunlo. Bonta kopai kelangno karlitang Urivel Timung apran dam nangjuilo. Karlitang Urivel Timung aphan postmortem aphan DMCH along an vanlo. Nijang Karbi Anglong pen Meghalaya ahoi Tapat ahavar ke Karbi erongvet. Bonta kedamtang Phre niphai sirkep arni ke chomang atum rong pho rong throk arat atum nangtopaksi nangtengkheng dutlo. Lapen chomang atum nopak pen karlitang Urivel Timung aphan aphu abang along chor ak-ak ajoksi karlitang Urivel Timung apran dam nangjuilo pusi Tapat SGB Daniel Hanse pen nangpachinipon. মাতি আছে, মই ডেকা অফিচ মই কৈছিলোঁ। কিন্তু মই বছৰংচে পালো কৰিলৈকে আমাৰ হাণ্ড্ৰেড এডিচনেল মোক মানে খবৰ দিছে, ফোন দিছে। ক'ত আছে কামলা বুলি দিছে মোক। মই কৈছিলোঁ, ছাৰ, মইতো ঘটনা, মই ডংকাত কৈছে এতিয়া। মানে আপুনি কি গম পাইছিলে? ঘটনাটো কি গম পাইছিলে? গম পাইছে মানে ডংকাৰ পৰা হালুকুলিকে হামৰেণ পৰা। তেনেকুৱা। কি, সেইটো। মানে কি নহয়, মানে কৰিছে? কোন কৰিছিলে? কৰিছে মানে এইটো খাচীয়া পৰা কৰিছে, ইমান মানে আমাৰ কাৰ্বি আৰু খাচীয়া এইটো যদি প্লেচ যদি নোহোৱা আগত সিও আহিব নালাগে, আমাক কাৰ্বি এইফালে যাব নালাগে কথাটো। কিন্তু আমাৰ কাৰ্বিটো মানিছে, কিন্তু খাচীয়াবিলাকে এইটো কথা নামানে। তাৰ জবৰদস্তি যোৱাকালি আহিখিনি ধান কাটি। কিমানজন আহিছিলে? কিমানজন আহিছে মইতো সঁচা মিছা কথা না, এনে আইডিয়া মতে 600, 700 মান এই আহিছে। চব হাতিয়াৰ লৈ? অ, চব হাতিয়াৰ লৈ আছে, দাও আছে, কিবা হাতিয়াৰ মানে আছে, চব ৰেডি হৈছে আৰু। প্ৰথমত কোনে এইটো, মানে ঘটনাটো প্ৰথমত কোনে কৰিছিলে? এটেকটো কোনে কৰিছে? এটেক মানে খাচীয়াবিলাক কৰিছে। খাচীয়াবিলাক অ, কৰিছে। আমাকতো কৰে না, সদায় আমিতো মানিছো কথাটো। যোনে মানে মৰিছে, কি নাম? তাৰ মৰাটো এটা অৰিয়েল টু। কি, মানে তেওঁ কি, গুলি কৰিছে নে দাৰে? দাও, দাও। দাও পৰা কাটিছে। মাথা কাটিছে, ভৰি কাটিছে, আৰু এইফালে কাটিছে। এই বৰ্তমান কিমানজন মানুহ এইটো আহত হৈছে? কিমান মানে মোৰ এইটো পুলিচ। অ, পুলিচ আহিছে, যোৱাকালি লগত আহিছে। এইটো জেগাটো জেগাতে আছে, আছে, পুলিচ আছে আৰু কমাণ্ডো আহিছে। যোৱাকালিতো পুলিচ অহা নাই আৰু কমাণ্ডোবিলাক কোৱা নাই, এইটো কাৰণে জোৰ কৰে। মানুহবিলাক ঘৰত আছে। অ, সেইটো কাৰণে। আমাৰ কাৰ্বিটো, আমাৰ অগল, আমাৰ টাপাত এক বস্তি, তাত খাচিয়াটো পাঁচ ছয় বস্তি আহি কিনি জোৰ কাম কৰি কিনি আলোচনা তেনেকুৱা হয়। এইটো গাঁও কি হয়? মোৰ টাপাত। টাপাত, মোৰ নামটো ডেনিয়েল হানছে, টাপাত SGB। চৰকাৰী গাঁও। চৰকাৰী গাঁও। Pini niphai kep arni Phre achiklo lakha ingkoi ra isi Borjan constituency angkang Hidipi ahithi adung APHLC Borjan Constituency Committee asaihem along tongsekot pen Rajen Timung Hills State Democratic Front mate HSDF Regional Committee pen Hidipi Sekari Kathar Open Stage along mei kepadodam. Hor ok pen kebai bor-i pu pen ning kangsamse chepaklang. Lapen Tapat along border alam ki pen apran kedam nang atum aphan ningduk chepaklangpon. Lason ni alamthe pen pherangke amei ingnipon. Labangso amei along lamthe kejaipon Babuson Rongphar, spokesperson, lapen Borjan APHLC ameiphu Riso Teron, Mensing Timung kongchunbang lapen klemrapet do-an lapen CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan prapjin pen border along kethirthip aphan sai dengponnon kalite ansosisi methang amonit pholang pu pen pherangke amei kangni along pen lamthe chepaklang. Hidipi pen Sarpinpo Tisso, Karbi Longri Abirta. Patumilo, patumilo padi, patumilo, HSDF di, non hejong, political party la, anti party si pinangkokpo, Rajen Timung, alanglitum akhai Rajen Timung, alanglitum nelitum Borjan arlo nangdudik chok alam si jasemet nanglitum aphan nangkehang. Lalo je atumi alanglitum nangkelut long chok neli kachinidam ateng pu tangte latum akemang lor abangke Borjan pusita jasemet pede Kania Bey pu. Sitame hadak Kania Bey along abangke field abang parlong pen alangtum hadak dodam un-edetlo. Amatsi puthot nelitum birta longthulo, neli rong adung lo. Lasi neli local boy staff lo, neli rong adung la Sikari Kathar a-field do. Sikari Kathar playground alongsi alanglitum meeting nangkedo. Lasi hala dang, halabangso meeting an kedo un ahut penang an rat aphan ka-convince do, nangdun nangji pu pen. Lapen penang an rat aphan ka-convince chot kali, penang an rat aphan APHLC atum allegation kevan alam do. Halabangso allegation kevan kechengsi allegation kevan alam pulo tangte APHLC atum ke kuti 30 BJP pen tangka cho-endetsi rat aphan chongphi chobai-idetlo, lahai tangka ke rat aphan chongphi chobai-idetlo pusi alanglitum ningje ponlo. Lasi nelitum kejongdun kangtung, kipudun kangtung pulo tangte rat aphan nangtum kepamanghu ta abang ke ingtonnon. Lapen suri 30, kali kuti 30 pu atangka konat pen lo kevan labang a-proof nangpaklang tha, a-proof avepin alangli rat athengno thantap thanpru abang ke chokche. Lasi nelitum sodak pen pinremlo, sodak pen condemn lo si alangli labangso tangka vandet pu alam ke alangli tame lamboi nangchipi nangji lapen a-proof evidence ta nangpaklang thek nangji. Lapen la-anchot kali, atumi a-meeting kedo along penang an arat pangrum pusitame rat atum, Borjan arat atum chini pame, APHLC ke Borjan ingtangpik pu ajoine si chetongdun abang avedet. Apotsi haladak kachetongdun sitame voter ID kave atum si chetongdunpe. Lapen ka-convince damvek abangphu amen ke alangli men ta jongdam nangkokpo, kedamtang sam alangli MAC tame chepatedunlo, akehai Biren Rongpi alangliphan si ka-convince dam pulo, akehai Biren Rongpi an alangli anta chetongdunde se. Di, lasi chetherak tha Rajen Timung atum. Nangli convince damset amonit le. Nanglitum a-meeting along chetongdunde pu ke lake angthek si klangdak. Nanglitum a-party ke anti party. Chongthui chobai rat aphan. Lason dak thaksi Rajen Timung APHLC along dotik ahut penang an rat atum aning kethe do tahai mene. Sita alangli a-character chinitanglo pu pen penang an atum sitame Rajen Timung aphan ke nahok a-constituency le dam sitame accept abang ke avedetlo. Alam. Lasi laso alam pen langdam pulo tangte hala kithilot abangphu. Alangli ke karlitanglo non ke, alangli karlitang, alangli men Royal Timung pusi birta long. Lasi alangliphan ke kachinek kaholokpiklo alangliphan. Thu ak ak, thululutdet, chorlutdet. Lasi ning duklo alangli. Khei anokbe, de khei longri longpat apharman si alangli apran damlo. Lasi alangli karjong rengme, sining hem rengme, kepadun long pame pensi nelitum APHLC ahin pen tame alangliphan chikimo asai abangke dengji sitame pini abang deng pondet kita pusitame nelitum dengji. Sitame ilitum border issue alam langdam pulote mentulo ilitum border issue alam kejokpo. Laso kalilang. Mentulo ilitum Karbi Anglong kesung pen kejokpo. Lason thaksi langdam sinang. Ilitum long standing demand di, Hemprek apharman mate Article 244A Hemprek apharman pen kachesong. Anut anut avi aphi kibunang kithi kejang nang sitame pini arni an ilitum long standing demand ta chunun-elang. Lason thotsi angko ilitum border issue di, non ta palong chot kali, dak ilitum border na havar along sitame Nagaland border do. Ladak sitame arnivang ta suluk soda tomon kejap. Lason thaksi ilitum chethan ode Karbi Anglong ke border issue alam dopiklang. Lasi labangso border issue pen komentu ilitum kesung kejokji. Laso kalilang ilitum Karbi Anglong ke develop alam pen langdam pulote, develop alam pen chethan ode ning duk meme, ning dekang meme. Karbi atum thinang lang. Non langdam sinang karlitang Sumila Ronghangpi, ilitum abongso karlitang Sumila Ronghangpi pini arni ta alangli a-case tame jutjelang. Alangliphan ta ahok bedakang sai longle, alangliphan ta justice longle. Lason thaksi Namrata Engtipi, alangliphan tame justice longle. Lason thaksi Deburam Ronghang, alangliphan ta justice longle. Kopi apot, laso apot pulote neli sodak pen kejong kangtung pulote ke non dobom BJP sorkar mate non dobom BJP Tuliram Ronghang asorkar aphansi neli jongdam nangkokpo. Ante central alanglitum BJP, Assam ta BJP, Karbi Anglong ta BJP, sitame alanglitum kopi apotlo alanglitum initiative deng ahedet border issue aputhak pen. Latum initiative deng ahedet pilo give and take policy alam latum claim kedet. Lasi neli tame sodak pen alanglitum aphan pinremlo, ning kang meme, ning duk meme. Athe ilitum aphong aphong Karbi atum avi aphi kibunang, kithi kejang nang sitame pini arni an ta ahok bedakang sai kelongji kali, border issue alam de itum kesung pen jok pema pule jokje arnivang. Arnivang si itum Karbi atum kithi, Karbi kithi alam chethan ante itum thipik khangjang. Itum Hemprek amen pen choli kithi kali, border issue alam ta thipik ang. Lasi ning kang. Lasi non dobom BJP sorkar atum ke keklemji pute klem unlo athe. Already neli pamut apu-elo. Central ta BJP lo. Anke non Assam ta BJP lo. Karbi Anglong ta BJP si charilo ke ante. Kopi apotlo te alanglitum pini arni an ta initiative deng ahedet, pini arni an ta klem kedet. Lake BJP than arjumeme khangjang. Lason Pini abirta la-ansi kangtonlo, kardom.